Apo, ma bi xêr. Xêr, sağ ol. Wes a, se kena? Sağ ol. Zahmetine ke vênena. Lê mine to. Sağ olasın, ez rind a. Rind a? Ti ke rind a? Ez kî rind a, Heqe şikir, Heqe şikir. Rind me, rind me. Na sate rind me. Helmo ma der a, ya. Ha, rindîna mi na wa. He, rindîne. Ama rind a, maşallah. Ha. Namê to? 87 serrî ez. 87 serrî. Ha, 87 yaşındayım. Maşallah. 4,5 sene burada bahçıvanlık kerd. Çor ser nîyem. Ora eve namê xo ma ra vaze, namê to çik o? Karaman. Karaman o. Ha. Nika qesey bike. Ha. Çar ser û nêm nî bahçıvanlık kerde. Domanî qicî bî. Lêla motor qurmîş kerdêne. Sande heştîn de mi ca verdêne. Cênîke nan mi rê peru, nanê peru cardêne, paydos nêkerdêne. Ay mesrefe gurtêne, nafa kî mi nanê xo werdêne qeder. Nan werdêne, onca bastı kerdêne. Heştîn de mi ca verdêne. Çar ser û nêm uca mand, ez sigortalu nêkerdo. Ma va, mi rê sigorta lazim, ez to de extîyar bim, kam qaytê mi keno? Ya. Amo îta, îta na hurênî mi girota. O ser o rasta bî. O waxt perê to bî? Perê mi vindik, to rê vûn mi ta perê mi bî. Perê mi dirê kursê mi îşte, mi îşte day arsi girot. Hani hurê natay. Kurî asma, asma çimanto guretên ser asma dêne aylığı. Bigîrî ki bidî. Cênîke şînê hêgan de gurîyêne. Na biçima tam ser dêne înî bana mi tamam kerd. Lakin des hîrê serrî mi kerd a bover fabrika. Yani çok halları gördük, çok yani şey gördük. Sima zaf ezîyet dî. Ha, zaf ezîyet ma dî yani. Nika ke işte emeklî bî, xo rê bekçîyî mi kerde. Uca ra vecû, am kot bananê xo. Mi bekçîyî kerde. Fabrikalarda bekçilik yaptım. Ondan sonra emekli oldum. Zona ma qesey bike apo. Emekli bî, birîya. Amin ka işte xo rê keder. Het ser nêson. Da ser ki xo ra aqil nêşkîne het ser sêro. Ti ve nîyajnîya mi ra çê de, çê de teyna rê? Nê, kêneke kî esta. Ha, qaytê ma kena. Ha, qaytê ma kena. Ha, qaytê ma kena. Wertê to nîyajnîya mi çitur apo? He? Wertê to nîyajnîya mi çitur o? Ya, vana şuna ber tiki. Gey, çê veze. Nîyajnîya mi guna kenî apo? He? Ya, xo rê leq, xo rê kef bo yani. Zira has kena nîyajnîya mi? Ne demek olsun ya? Sima çutir zewejay apo? Sima çutir jû nas kerd? Ma jû dewe bîm sayka. He, jû dewe bîm. Ya, jû dewe bîm. Şu eşkere xo mi kerd ez zaman. Mi rê nîsan kerdî. Serre tamam bî, ardî veyve ma kerdî. Ya, a uca ra kî cîya bîme. Jû qat cila. Çê pîyê xo ser o çond serre nîsta ro? Pîyê mi rew merdo. Rew merdo. Babalix bî. Babalix bî. Babalix bî, ya. Ha. Rind bî sima rê. Babalix bî. Rind bînî, ez kî nday nîyame nêginî memleketan ra. Rind nîbî. Milk girot, ma jû bîn pêser bi, her çîyê ma têde bî. Taba nêdayîme. Xo rê, man domanê xo yê bîno? Am gurnî memleketî ro. Îyo birayê min a werd. Tawa to nêda? Taba nêda. Ti kî ama gina pê memleketî ro. Amo taro xo rê, işte, hani hala tebelemiş bîyo. İşte xo rê, işte mi bira. Nayê rê sikir apo. Buna şükür. Nayê rê sikir, se bo, he, se beno ke. Zaf halê ma de yani, zaf qeremetê ma de yani. Apo, ti kara kamê selamunê xo rusnena, birusne. Qaytê ti kay ve kamera ma ve. Ha. Qom, qeydî, kot ke esto selamunê xo birusne ci rê. Almanya'da, dış dewleti de kam ke esto? Almanya'da iki tane kızım var. Çok selam ediyorum. Gözlerinden öperim. Di tenê çênê to estê, namê xo çik o? Jü Nezeket, jü Necife var. Nezeket û Necife rê. Jü Hollanda'da. Bir Hollanda selam ederim, gözlerinden öperim. Bir de Almanya selam ederim, gözlerinden öperim. Pêrune rê selamê ma esto, selamunê xo rusneme. Ez kî to ra xatir wazon. Rind qaytê xo ve, xatir ve to apo. Estağfurullah, estağfurullah. Estağfurullah. Hadi. Hadi xatir ve to apo. O ke kaşun kuşana lele lame, hay lele lamene. O ke kaşun. Son ser der a? Ez 102 da ke ha ben. Maşallah, maşallah, maşallah. Çok, çok şükür, çok şükür.